Shalom, selamat pagi semua. Mari kita siapkan diri kita. Biarlah Tuhan yang melihat setiap hati kita. Adakah kita tetap setia? Mari kita angkatkan penyembahan kita kepada Tuhan. Tetap setia. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihimu, Yesus, Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku. Tak ada yang tersembunyi bagimu. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihimu, Yesus, Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku. Tak ada yang tersembunyi bagimu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Mari kita berdoa. Bapa di sorga, ini kami, selidiki setiap hati kami. Apakah kami benar mengasihi-Mu Tuhan? Terima kasih Bapa, biarlah segala semuanya ini Tuhan, Engkau mengetahui keberadaan kami, bahkan setiap hati anak-anak-Mu. Selidikilah Tuhan, biarlah kami boleh kembali ke jalan kebenaran-Mu. Jangan kami mengikut keinginan kami, tetapi kami mau Tuhan, Engkaulah kebenaran kami, dan Engkau segalanya bagi kami. Biarlah kami tetap setia mengikut-Mu ya Tuhan. Terima kasih Bapa. Ini doa kami. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Shalom dan saudara-saudari yang saya kasihi. Renungan kita pada pagi ini diambil dari Markus bab 14 ayat 3 sampai ayat 9. Tetapi kita akan lihat dalam Markus bab 14 ayat 6 hingga 9, kita akan lihat bagaimana Tuhan Yesus membela Maria dan berkata bahawa Maria telah melakukan yang terbaik baginya. Dari perkataan Tuhan Yesus tersebut, kita boleh melihat 4 prinsip hidup, yaitu pertama, semua tindakan yang dimotivasikan oleh cinta kepada Tuhan Yesus tidaklah pernah akan sia-sia. Itulah yang disebutkan sebagai perbuatan baik, unik, bernilai dan merupakan pengorbanan. Seorang bernama John Eliot bersama dengan 4 orang temannya dan istrinya, masing-masing mereka pergi ke Amerika Selatan menjadi misionari. Mereka masuk ke hutan yang paling dalam di daerah Ecuador yang ditinggali oleh suku
Auca Indians. Suku ini belum pernah melakukan kontes dengan orang di luar daerah mereka. John Elliot dan teman-temannya menggunakan kapal terbang kecil untuk masuk ke tengah-tengah hutan untuk berusaha melakukan kontes dengan suku tersebut. Ketika mereka mendarat pesawat mereka di tepi sungai, tidak diketahui dengan jelas sebabnya, kelima lelaki tersebut terbunuh oleh panah dan tombak orang Indians. Mereka tidak melakukan pembelaan diri dengan memakai senapan atau ada dalam pesawat mereka. Kelima orang tersebut menjadi mati bagi Kristus. Isteri mereka tetap tinggal dalam hutan tersebut setelah mereka mengkuburkan suami mereka. 20 tahun kemudian, mereka berhasil melakukan kontak dengan suku Indians dan mereka mengkabarkan Injil kepada suku tersebut. Pada akhirnya, seluruh suku tersebut datang kepada Tuhan Yesus. 5 lelaki telah memberikan hidup mereka untuk Injil. 5 perempuan mereka kehilangan suami mereka. Apakah merupakan suatu kesia-siaan? Sebelum John Elliot dia masuk ke dalam panggilan misi ini, dia bercakap kepada seseorang dan orang tersebut berkata bahawa James sedikit gila kalau mau pergi ke tengah hutan tersebut dan Jim telah membuangkan hidupnya di situ. Dalam jurnal pribadinya, Jim Elliot dia menuliskan bahawa bukanlah sesuatu kebodohan jika dia memberikan sesuatu yang tidak boleh ditahankan olehnya untuk mendapatkan sesuatu yang dia tidak mungkin boleh kehilangan. Jim Elliot dia rela memberikan nyawanya kerana dia yakin bahawa dia tidak boleh kehilangan hidup kekal itu. Apapun tindakan kita yang dimotivasikan oleh cinta kepada Tuhan tidaklah pernah sia-sia. Kedua, setiap tindakan motivasi oleh cinta kepada Kristus tidak akan mementingkan diri sendiri. Tuhan Yesus berkata bahawa apa yang dia, iaitu Maria, memiliki, dia lakukan. Maria sedang memberikan sesuatu yang paling bernilai dalam hidupnya kepada Tuhan Yesus. Tuhan Yesus sangat terkesan dengan sikap hati Maria. Kita tahu bahawa apabila kita melakukan kebiasaannya untuk kepentingan diri atau untuk kepentingan orang lain, untuk ketamakan atau untuk penyangkalan diri kita, apakah Tuhan Yesus melakukan segala sesuatu untuk kepentingannya ataukah untuk penyangkalan dirinya? Tuhan Yesus dia memberikan seluruhnya untuk kita. Dia menderita di atas kayu salib untuk Anda dengan untuk saya. Yang ketiga, kita boleh lihat di dalam teks ini, setiap tindakan yang dimotivasikan oleh cinta kepada Kristus akan menghasilkan pengertian rohani. Para ahli senang memperdebatkan apakah Maria tahu bahawa Tuhan Yesus akan mati. Beberapa orang menyatakan tidak dan beberapa lagi menyatakan ya kepada kerana Maria dia sedang senang hati. Dia duduk di kaki Tuhan untuk mendengarkan firman Tuhan. Dan Tuhan berkali-kali menyatakan bahawa dia akan mati. Jadi, sangatlah mungkin bahawa Maria sudah tahu bahawa Tuhan Yesus akan mati. Dan dia terlebih dahulu melakukan pengurapan atas diri Tuhan. Yang penting, yang sangat menarik adalah para wanita yang pergi ke kubur Yesus untuk mengurapi mayat Tuhan Yesus tidaklah termasuk Maria, yaitu saudara Lazarus dan Marta. Saya percaya bahawa Maria memiliki satu pengertian rohani sehingga dia tidak terlalu terkejut ketika Tuhan Yesus disalibkan. Dan pengertian rohani ini adalah mendorong dia untuk mengurapi Tuhan Yesus sebelum kematian.
Kalau kita melakukan sesuatu dengan dimotivasi oleh cinta kepada Kristus, maka Kristus akan menganugerahkan sesuatu pengertian rohani kepada kita. Hal itu seperti sebuah lingkaran. Kalau kita melakukan sesuatu dengan cinta kepada Kristus, dia akan memberikan pengertian rohani kepada kita. Maka kita akan boleh memberikan tindakan yang lebih lagi motivasi oleh cinta kepada Kristus, dan dia akan memberikan pengertian rohani yang lebih lagi. Kalau kita ingin bertumbuh dalam kehidupan rohani kita dan menginginkan Tuhan memberikan hikmat dan juga pengertian rohani, maka kita haruslah taat kepadanya, yang keluar kerana kita mencintai Dia. Yang keempat, tindakan yang dimotivasikan oleh cinta kepada Kristus akan menghasilkan nilai yang kekal. Di dalam Markus bab 14 ayat 9 menyatakan, "Aku berkata kepadamu, sesungguh pun di mana sahaja Injil diberitakan di seluruh dunia, apa yang dilakukannya ini akan disebut juga untuk mengingatkan dia." Di sini terlihat bahawa tindakan Maria memiliki nilai yang kekal. Allah meletakkan tindakan Maria ini dalam Alkitab, berarti betapa Tuhan Yesus menghargai perbuatannya. Jadi Maria dianugerahkan Tuhan untuk tercatat di bumi dan di syurga. Kita juga melakukan tindakan yang dimotivasikan oleh cinta kepada Tuhan juga akan mendapat upah di syurga. Dengan kesimpulan yang dapat kita tarik dari cerita di atas, jika ditarik dalam satu kalimat, adalah sebagai berikut. Nilai yang kita letakkan di dalam pribadi Yesus Kristus akan menentukan seberapa prioriti kasih kita yang akan kita berikan kepadanya dari hidup kita. Setiap kita pasti punyai prioriti. Saya membayangkan bagaimana kita mensusunkan daftar prioriti kita. Di mana letak Tuhan Yesus, dia berada di urutan kedua atau ketiga, atau dia ialah pertama. Jadi Allah ingin supaya Kristus boleh jadi prioriti yang pertama di dalam hidup kita. Jadi Allah tidak menginginkan tempat kedua, kerana bagi dia tempat kedua adalah sama dengan tempat terakhir. Pertanyaan, berapa nilai Yesus bagi anda? Prioriti kasih yang seperti yang kita berikan kepada Yesus, apakah Kristus menjadi prioriti pertama dan tertinggi dalam hidup anda? Kita sudah mendapat contoh seorang, yaitu Maria. Biarlah kita merenungkan bagaimana anda dalam memberikan nilai pada Kristus selama hidup anda di tahun 2022 ini. Biarlah kita doakan agar tahun yang baru komitmen kita kepada Tuhan agar lebih lagi. Berdoa dan lakukan komitmen anda tersebut dengan sungguh-sungguh. Berdoa dan lakukan komitmen anda tersebut dengan tulus hati untuk memuliakan nama Tuhan. Dalam kita serahkan hidup kita sepenuh kepada Tuhan. Amin.